Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Sadaqallahul azim. Puji dan syukur kito aturkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano kito lah hadir di surau kito. Dan ambo caliak sagalo kito yang hadir, lai tibo nampak dek ambo. Itu tando bukti raso sayang kito ka surau ko, dan bukti kito mansyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, apak-apak, ibu-ibu, satiok langkah kaki, ayun tangan tadi manjadi ibadah di sisi Allah. Walaupun surau agak jauah ka dalam, namun kito bisa jo kito ramaikan surau kito. Ado yang datang jo Honda, ado nan datang jo sapeda. Ado nan datang bajalan kaki, ado nan datang naiak garobak. Ado? Ado, ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Walaupun kito lah tuo-tuo namonyo, badan lah mulai namonyo mangaretek, kaki lah mulai manggigik. Lai nampak di ambo sonang juo amak-amak ko baibadah. Iyo, walaupun duduak lah maunjua-unjua bagai kan. Atau rueh je lah maunjua lah, Pak. Nyo urang lah tuo-tuo ko lah gaek, Bu. Salawat dan salam kito hadiahkan kepada Rasulullah dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mari kito bersalawat kepada beliau. Baa kok mode basalawat bana kito ka Nabi? Partamo, kito harus sayang ka Nabi. Lai sayang awak ka uda awak? Ambo satiok batanyo, Ibu, tolong jawek. Itu je permintaan ambo mangaji tu. Ulang liak, lai sayang awak ka uda awak? Iyo, bona. Tapi nan manjawek tu nan punyo uda je lah. Nan indak punyo uda, ono je lah. Mudah-mudahan sasudah Lebaran bisuak, kito cari juo jalan kalua. Ado beko jo, ado jatah bapak. Nah, baganti-ganti wak, kan. Jadi, kalau iyo lai sayang ibu ka apak ibu, ka suami ibu, ka uwan awak tu, ka uda awak tu, itu bagus. Malahan disuruah dek Nabi. Baa kok mode itu bana, Ustaz? Dulu ibu-ibu katiko gadih jo bujang, bujang tu apak-apak lah. Katiko gadih-gadih dulu, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sarugo talatak di bawah talapak kaki ibu. Kini ibu-ibu lah basuami, lah punyo apak paja. Nan sarugo ndak di bawah talapak kaki ibu. Talapak kaki ibu iyo juo, cuman batambah ciek lai di bawah talapak kaki suami. Dan adiak-adiak ambo, kito harus ingek, banyak urang apak-apak, ibu-ibu, inyo tahu surga talatak di bawah talapak kaki ibu. Sahinggo ka apaknyo malawan je. Nah, ini indak. Ya. Nyo ancak lo pasin kareh-kareh ko, Pak. Jago urang kalau. Ya. Nah, inyo hanyo tahu surga terletak di bawah telapak kaki ibu, sahinggo ka apaknyo lah malawan je. Ya, ka apak inyo, nyo malawan, ka ibu nyo hormat. Ko nan kito sampaikan ka anak kito dulu. Oh iyo, Ang. Taruahlah namo anak awak ko Udin. Oh, Din. Sarugo ang talatak di bawah talapak kaki den. Dan sarugo amak ang ko talatak di bawah talapak kaki apak ang. Jadi, ang harus hormat lo ka apak ang. Lai sampai ka anak takah tu? Tu, itu. Iyo. Dijawek tu jo fakta, sabananyo. Nah, tu Bapak, Ibu-ibu, kito harus sampaikan banang ka gunjainyo. Iyo ndak, Pak? Ha, tu sanang ati awak, ndak, Pak? Kan kaji mau sampai kini ko. Ha, jan malawan jo anak-anak awak tu ka awak. Jankan inyo lai, amaknyo di bawah tapak kaki awak latak. Ndak patuik inyo hormat ka awak tu? Ha, tu Bapak, Ibu-ibu. Makonyo berkah orang tua ini adalah dari doanya. Ridha Allah terletak di ridha orang tua. Jadi kaduo-duo, ya, kalau lah iduik juo amak awak, hormat ka baliau. Kalau ndak ado nyo lai, doakan baliau. Makonyo, kama rabbayana shighara. Rabbayana tu kan kaduonyo. Maksudnyo ayah dan ibu. Baiklah, Bapak, Ibu-ibu. Jadi, ujuang kecek ambo tadi, kalau kito sayang kapado suami awak, seorang istri, atau sebaliknyo seorang suami sayang kepada istri, itu memang seharusnya. Tapi ingat, rasa sayang kita itu harus melebihi rasa sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok sayang awak ka uda awak 95, ka Nabi 100. Ah, model tu bana tu, ah. Kalau tidak, la yu'minu ahadukum, kecek Nabi. Belum sempurna iman awak lai. Jadi, nan partamo, idola awak sia? Nah, Nabi. Kalau ka anak kini, sia idola awak? Ah. Ado Upin dan Ipin bagai, kan? Ah, iyo. Tapi macam-macam, tergantung yang tahu dia. Tapi yang seharusnya, yang idola kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tu nan ka manyalamaikkan awak, Bu. Nabi tu nan ka manolong awak. Namonyo syafaat. Ah, syafaat ko, Ustaz? Baso Arab, baso awaknyo, sentiang nan ka mambilai, kurang nan ka manukuak. Anyuik nan ka maminteh, tabonam nan ka manyilami. Ah, tu nan syafaat. Seluruh umat Nabi dapek syafaat? Tidak. Seluruh urang yang beragama Islam dapek syafaat? Tidak. Tapi, urang yang betul-betul sayang ka Nabi. Sahinggo, karano sayang ka Nabi, acok ingek Nabi, dan acok bersalawat kapado Nabi. Oleh karena itu, ibu-ibu, mari kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambo baco, kito iringan basamo-samo. Ah, bagi yang indak mambaco, berarti nyo lah lalok tu. Ah, dia tando dia, kan? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari Nabi. Amin. Setelah kita sumbayang Isya, sumbayang a namonyo? Sumbayang tarawih. Sumbayang tarawih ko kalau kito kaji sabana, Bapak Ibu, sapatigo malam. Ya, di ateh jam 11. Tapi, karano kito takuik takalok, makonyo sudah sumbayang Isya, ceramah, langsuang kito solat tarawih. Pertanyaan ambo, ambo kalau bacaramah ko payah mangantian? Ah? Taruih jo. Lai talok dek awak sampai jam 10 ah? Lai talok sampai jam 10 ah? Sampai jam 11? Sampai jam 12? Iyo bana? Ah, dek ambo ndak talok. Lah, mangaji bana. Ambo mangaji ko, Bu, duo jo syaratnyo. Partamo, ambo mangaji ko, nan ka ambo baco, nan dapek dek ambo je. Nan indak dapek dek ambo, indak ka ambo sabuik. Ah, nan dapek dek ambo, nan takana dek ambo. Nan indak takana, indak ka ambo baco tu. Nan kaduo, kalau lah sudah ambo ko, berarti tu lah siap tu. Ah, lah. Kullu syai'in yarji'u ila aslihi. Segala sesuatu akan pulang kepada asalnya. Asal kita dari tanah akan kembali kepada tanah. Picayo, Bu, tu? Dak ado yang kekal dan abadi tu. Seluruh kito akan mati. Seluruh kito akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apolagi umua kito lah ampia-ampia 60. Ado lo nan lobiah ko, geng. Kalau nan lobiah ko biasonyo ndak tahu-tahu tu dah. Bisa jadi awak sadang bajalan lalu lansuang. Bisa jadi sadang duduak lalu lansuang. Nyo ndak tahu je dah. Kadang-kadang tibo je urang maimbau. Ah, kecek urang, "Dieh, amak nan duduak di kek tonggak malam tu, ha? Alah lulu," kecek urang. Yo, bisuak pagi tibo urang maimbau. Alah lulu nyo. Dahulu tu masuak tu. Baliak kampuang ambo nan dulu ko maningga, Pak. Wah, lai samo ati nak. Lai. Ah, taruihlah ambo tuka baso. Oi, amak nan duduak dakek pintu tu, ah. Ah, lah dulu lah, lah capek langkahnyo, lah dicabuik nyawanyo dek Tuhan. Lai picayo awak tu? Lai mungkin? Bara mungkin pulo. Duduak malam kini, mati bisuak. Nyo nan indak mungkin, duduak bisuak, mati kini. Nyo duduak, nyo mati kini, Bang. Bisuak nyo duduak sinan. Satiok masuak urang ka surau ko, Bang. Ah, lari. Ah, jadi hati-hati amak-amak duduak pintu, ya. Yo, jalan lo, jo, Bang. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh kito akan mati, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabila sampai ajal mereka, tidak dapat dimajukan, tidak dapat dimundurkan. Ingat tu. Pacik-cik awak. Ulun lah malaikat, ambo ka maminantu sudah rayo. Tak bisa? Bisa. Tunggu lo malaikat, ambo lo malaki lai. Ado yang lo malaki? Jawek je lah, ambo tak tolong ambo, ambo carian. Di kampuang ambo banyak tu. Wah, nah. Di apak-apak, ibu-ibu, mesti kito persiapan sebelum kito mati. Nah, jadi kato Tuhan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Satiok nan bernyawa pasti mati. Itu kecek Tuhan. Kalau urang salat ulang, pernah lo mangatoan? Ni pernah mandanga salat ulang? Ah, ambo cuboan malam tu. Cubo, cubo, cubo sakali. Danga kiasan dek sidang mandiri, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok manusia manangguang sakik jo mati, indak lah dapek dibandiang lai. Lecak bunyi, Mak. Eloklah kini bakiro-kiro hari kiamat, apabilo tibo zaman barubah dari nan biaso. Matoari tarabik daripado matinyo, mangko lai turun angin yang tangkas, kayu-kayuan saumpamo kapeh dipusiangkan angin tarabang ka ateh. Nan bulek alam parang barompak, bumi nan leba habihnyo pinjak, Makkah jo Madinah jo nan tidak, Baitul Muqaddis pulo sawakatu, Dajjal tak dapek lalu di situ. Ado sababnyo mangko bagitu, malaikat maambek baribu-ribu, itu tandonyo kiamat badiri, alemu lah ilang, guru lah mati. Tobat nan indak ditarimo lai, eloklah tobat amak oi, di zaman kini. Tu salah bilang. Pencipta dulu seorang ulama, namonyo Syekh Tuanku Limo Puluah dari Malalo. Nah, sampai kini banyak ado nan Langkisau namo, ado nan Sinar Marapi. Kalau kito undang, kalau kini ko jemputannyo 2 juta. Tapi malam kini biarlah pereh aja. Nah, Bapak Ibu-ibu yang hormati, mesti kito persiapkan sebelum malaikat maut itu datang. Ah, persiapan kito ka mati, Ustaz, yaitunya zikrullah, menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak manyabuik urang lah. Ah, ndak manyabuik tetangga awak lah. Ndak manyabuik laki awak ka urang lah. Ah, manyabuik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diajak awak dek kawan awak bisuak, "Eh, lai ka surau kau tadi malam?" "Indak." "Eh, rugi kau malam tu." Ado ustaz basalawek dulang. Ah. Tu baa? Rugi kau lah datang. Ni gagahnyo. Itu sayang ciek lah. Kulik itam, mato godang, talingo jarang. Cukuik dek inyo. Ah, tu baa tu. Walaupun fakta nak sabuik, ya. Ah, itulah badoso. Iyo. Urang elok-elok je sabuik esok. Lah. Tempang. Eh, tadi lah sabuik. Iyo. Ya. Ambo lah suruah ambo ngaji malam ini. Lai berinteraksi tu, Pak, kan. Kalau modeko kupiah, ah, tu lai fokus. Kalau tempang tu tadi awak tergesa-gesa. Kalau modeko lah kupiah tu urang kalah bampor. Nah, ado reuni ko nak, kenapa? Nah, kito perlu berzikir kepada Allah. Diajaknyo awak baota dek urang, bagunjiang diajak dek urang, zikir. Sano tu baa lah bacarai jo laki, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sano tu baa, baa nyo, lalu di surau lah kau, eh. Kila ibu lo agaknyo. Ah, tu lah mulai bararas tu. Ah, subhanallah, subhanallah. Pokoklah berbaur kepada aib orang, Bapak Ibu. Ah, tu kito putar ka subhanallah, subhanallah. Di tangga awak tu. Aduh lah, Pak tu, eh. Saharusnyo lah, tu lah tuo, kan. Saharusnyo surau dipadakek lah. Iko indak. Duduak di kadai, nampak nan gadih urang dikicok, eh. Ha. Baa jawek lo, Pak? Subhanallah. Ah, itu jan awak jawek lo. Oh, iyo, nah, nyo iyo, gaek gata tu mah. Jadi, kito pabanyak zikrullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mangatokan, "Ya ayyuhallazina amanu, uzkurullaha zikran katsira." Berzikirlah kamu, wahai orang iman, sebanyak-banyaknya. Ya, baik pagi maupun petang, baik malam maupun siang, bajalan maupun ka lalok, apapun aktivitas kito berzikir kepada Allah. Dulu kalau orang tuo-tuo dulu, Pak, kalau ka batanam, ya, basiap sawah di data, ka batanam tu basalawat dulu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ado buek garihnyo tigo dulu, tokoknyo dielo ka balakang. Ah, bisuak baru sawah samo-samo lai. Ah, tu caro dulu. Kalau lah masak padi, diambiak ciek satangkai dulu, ah, namo siko tu. Ah, tu ah, diambiak tu jo salawat tu manyambuik. Lai tu siko, Pak. Alhamdulillah, mana lai, lai. Dahulu lai. Dahulu, ya. Ah, guno tu, ya, supayo berkah nan kito makan. Ha, jadi urang tuo-tuo dulu tu ndak salah maaja, kito nan kini ko nan salah. Lai tahu awak Ustaz Abdul Somad? Lai, acok nampak awak di TV, di HP, di YouTube. Itu beliau tu luar biasa, Bapak Ibu. Ya, salain utaknyo hebat, inyo tu rajin, tapi beliau tu diasuh, dilahirkan dari orang tua yang betul-betul dekat dengan Allah, yang banyak zikir kepada Allah. Jadi, kalau ingin awak punyo anak seperti beliau, Ibu, dari kandungan tu lah kito didik. Dibacoan dek ibu beliau tu, ibunyo bernamo Siti Rohana, kalau ndak salah. Ndak salah ambo namo. Ha, katiko beliau dalam kandungan, babacoan salawat Nabi tu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu. Ha, awak ado tu kato. Awak ma ado. Awak puta lagu-lagu Minang tu kan. Dikijonyo den, dikijonyo den, aden amuah jonyo. Dak lagu India. Ha, tu parangai anak awak takah itu jadi lahia kan. Ha, jadi kito isi, kito didik anak awak mulai dari kandungan tadi. Ya, sampai anak awak tu lahia, Bu, tu kato baliau, kalau ndak picayo, Bu, putalah ceramah Ustaz Abdul Somad tu katiko manigo ari ibunyo. Buka di itu. Kalua tu. Dibuka dek nyo. Yo. Yaitu rahasio-rahasio ibunyo mangasuh Ustaz Abdul Somad. Mancuci baju Ustaz Somad tu, ha. Ha, tu jo sabun tu, jo aia, yo dak? Ha, lah sudah bilasan tarakhir ko dibarasiahkan dengan salawat. Ha, itu. Banyak, Bu. Sampai beliau tu kuliah di Azhar di Mesir, satiok ari ko mambaco surah Al-Fatihah untuak beliau. Sahinggo Ustaz Somad tu ndak pernah sakik lah, ceknyo. Itu. Dipareso, bajunyo dipareso, dompet dipareso, sadonyo dipareso. Jadi, luar biasa beliau jadinyo. Karano ibunyo betul-betul mendidik beliau. Ha, bara ari ko, Bu? Di Talok lai? Di mana? Ha. Jo kalau di bawah satangah jam ngaji ndak baa, Mia lah. Kalau lah labiah sajam tu tatalua biaso, eh. Ndak awak bagarak sajo. Kok ado rancak bana lah ni, kan? Nah, Bu, lanjut ya. Mari kita isi hari-hari kita dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. "Man akhiru kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah." Urang yang maningga dalam keadaan itu, masuak ka dalam sarugo. Dicabuik nyawanyo dek malaikat, bagaikan dia mangambil rambut di dalam tepung. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepadaku. Masuklah engkau ke dalam hambaku, dan masuklah engkau ke dalam surgaku. Jadi, kalau ado ameh, ya, bawa masuk ka dalam kotak amal tu deh. Ndak, tapi bawa anak takona dalam tu je. Judul anak takona. Nah. Oke. Namo M. Yasir, gala Malin Sati. Namo M. Yasir, gala Malin Sati. Ibu-ibu buliah mamanggia Yasir, mamanggia Malin, mamanggia Sati buliah, mamanggia Buya, mamanggia Ustaz buliah, mamanggia Waang ndak yo, Waang. Nah, indak buliah mamanggia kau. Sabab jalan ma kau di kau, eh. Oh, Waang. Tapi kalau manggia Waang, Waang laki lah, nampak? Nah, Waang. Tapi kalau manggia Buya, tu yo itu saharusnyo, kan? Karena kita memuliakan ulama. Jan anggap remeh jo. Iko urang ko lah pandai, lah jadi ustaz nyo kan, awak bawaang-waang jo. Ah, tu kurang aja lo kan namo tu kan. Lah buliah tu kaitu. Yo, kalau ado minantu ibu, lah bagala malin, lah bagala pakiah, ah, kito imbauan di Labuan Nan Golong Pasa Nan Rami. Jan awak lo, gala pakiah, namo si John. Wah, balamak yo ba si John, urang pakiah, John, John, jo kan. Ah, tu yo ndak meletakkan sesuatu pada tampek. Nyo kaji anak takona, buah. Ya. Jadi, cek lai, tu nan partamo ya, zikrullah, persiapkan ka mati. Nan kaduo, duo yang paralu diingek, duo yang paralu ka dilakukan. Nah, ko persiapan ka mati nyo, Pak? Mati. Yo. Duo, duo nan paralu ka diingek. Duo nan paralu ka dilupoan. Ma yang duo kalau paralu, yang duo ka diingek, ingek jaso urang ka awak. Dan ingek utang awak ka urang. Duo nan ka dilupoan. A tu, lupoan jaso awak ka urang, dan kaduo, lupoan utang urang ka awak. Ni tolong. Tu indak capek. Yo, kok ado urang utang awak lupoan deh. Ah, tepak aja lo. Tapi ka mati. Kalau ado awak bautang ka urang, buek bayia. Ah, rupo urang tu dak takana-kana dinyo. Ah, lupoan jo utang tu. Tapi utang banyak, Ustaz, 10 juta, baa malupoan deh. Iyo tu. Kan lain ado urang siko lah. Nah, ibu-ibu yang ambo hormati. Itu yang pertama. Ah, kata Nabi tadi, bahwasanya ada, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah kamu sesuka hatimu, kamu pasti akan mati. "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Ya, cintailah a nan katuju dek awak, bapisah dek awak esok. Sayang awak jo telokuang awak, bapisah esok. Sayang awak jo, aleh, jo kacomato awak, ha, bapisah dek awak esok. Sayang awak ka uda awak, bapisah esok. Ndak ado tu dah. Kita sehidup semati ya, Dek. Nah, tu ndak ado tu. Nah, tu ndak ado tu dah. Ya. Sebab apak-apak ko, tapi ndak sado apak-apak takah itu doh, Bu. Ado nan setia. Ya, Pak? Pak? Apak lai sado ya, Tek, Pak? Lai sado ya, Tek, lai? Lah mancari lo, Pak. Alah. Jan mancari yo lai, Pak. Mambono ambo, Pak, Pak. Ibu lah kana mudo deh. Iyo. Kok dapek dek Pak nan gadih, nikah Pak jo inyo. Sudah nikah, anak lahia. Sudah tu apak mati. Manikah Pak jo nan samo gadang dek Pak. Ya, baru 2 tahun sudah nikah, baru samo-samo. Apak sakik, nan etek stroke. Ma nan ka dioben? Ah, itu jalan sorang lah, Pak. Allah je lah, lah. Allah, Allah. Ya, Pak, ya. Urang mati tadi, Pak, buat jauh. Baa jadi, Pak. Yo, kalau lah mati, Pak, dimasuak urang ka dalam kubua. Nan dicabuik, ai, ado urang mati, ndak malaikat mancabuik itu tadi. Ndak, Pak. Malaikat mancabuik sado. Seluruh yang bernyawa, malaikat nan mancabuik. Ako dek mamintaknyo ka itu jawab, ai. Ambo musti urang nan mamasuak, nyo ka pipi, nyo ka malaikat. Ndak ado kayak gitu. Nyo lah ado tugasnyo masing-masing, Pak. Kan ndak salah, nyo kan ujian tadi. Ah, ndak baa, Pak. Rancak tu, Pak. Kalau lah mati, Pak, contoh apak kalau mati, contoh baru gua aja contohnya, Pak. Nan tubuah awak dimasuak dalam ka dalam kubua. Ya, nan roh kito, Pak, langsung ka sarugo. Nah, ambo yakin bana, Pak, apak ahli sarugo, penduduk sarugo, so, amin. Amin. Apak mati tu, jasad apak lah masuk dalam tanah, nan bidadari lah manari-nari nunggu apak. Jadi itu je lah bisuak dah, Pak. Ya, bidadari di sarugo manunggu apak. Ndak, di sarugo lah manunggu, Pak. Dari kini doa-doa nyo, sia namo, Pak? Jan badoa lah, Song. Sia namo, Pak? Ha, Puri. Ha. Oi, Uda Puri. Capeklah, ado yang manunggu di sarugo. Itu kecek bidadari. Kalau lai taat, kito baibadah. Tapi ambo yakin apak taat baibadah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan doso apak diampuni oleh Allah dan sagalo ibadah apak ditarimo oleh Allah. Amin. Tamasuak juo kito, bapak, ibu-ibu, salagi ado bulan Ramadan, mari kito manfaatkan bulan Ramadan itu sebaik-baiknya. Mari kito gunakan baca Quran, solat sunat, baibadah. Siang hari kito bapuaso, malam hari kito solat tarawih. Tongkat galak amat dirajo, sitaba di baliak pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo diamalkan.